Jebote, kako je to vreme došlo, znači, deca među sobom, ono, kad pričaju, pričaju, ono, kao dođe likuša, likuša, ovaj lik i to, mislim, u naše vreme toga nije bilo, ono, sad, ono, likuša, znači, nije, ja ne razumem šta to znači, to, znam šta su akušeri, ali, akušeri, šta, mislim, likuša, likuša, šta je to?